Mashaka mshakiki. Maj majini. Watukufu watondozi madjimlifu mlio na udzevu wa urumbulia matso hunu Télé Mafumbuni, salam alaikum. Leo hunu Télé Mafumbuni, ari mlahiki nde Mwandare. Assalamu alaikum, Mwandare. Wa alaikum salam, nisivulishidze marahaba Télé Mafumbuni, nisurongodza na Maore, hami wambi amba zikufuru zisudja pvapvo. Ramola pvao Jean Parade Kanatsingu, rorongodza Kanatsingu. Sipvosha mkana baraka, mwesa tsidjipvo swafi bo mwanihera pvanu, ndjo ndrongo shitrongo namna za hidjiri. Hautsengelea Jean Parade Georges Nahoda, rorongodza Georges Nahoda. Tsipvosha ni marahaba ipvo mwanihera Télé Mafumbuni pvanu, nidje nanuwe bandwi za marongozi kamsuyaelewa taupara leo pvanu. Haumaliza, riso Jean Parade procureur wa Shimori mumdjo ha lidzina la Kamli. Tsipvosha marahaba ipvo mwanihera pvanu, amwesa nsuparlia niwambie wa Maore, amba mde procureur wao. Ewa, be, yani, ruwahiri watru pvanu ha trongo nyengi tu, be muhimu nde ya mashtaka ya Georges Nahoda, pvamoja na Mwandare na Kanatsingu. Aritsaha ridjordise bandwi za masuala taridjuwe amba mana trini Georges Nahoda apvelehwa mashtaka yahe nde La Réunion. Namna mdjuwao, karisina wakati mwengi wolatsa, risalisa kamwe shitrongo. Risuandisa na wawe Kanatsingu. Kanatsingu, suala lini lisuhusu pvamoja na Mwandare. Be nisuhudzisalo, amwesa ntsudjo mdzisalo Mwandare ra. Pvale, kama mshtaki Georges Nahoda, amta mbolwa 28 000 euros. Georges Nahoda afanya cour de cassation, yani akase ya mashtaka yale. Pvale markezile mumregeze yazo. Mana pvale akarongoa amba atsaha apvezo ya mahoko wafanye maulida. Pvale zi marke muziregeze. Marke izo haha kahaziregeza, mana haha wa trongo nyengi ntsahao nizidjuwe kabla wasuregeza marke izo. Amwesa baanda yadjapara amba marke izo atsaha zirumilie na mahoko wafanye maulida ya shengi. Wami raha tsona trongo yo mwafaka mahoko lazima yaketsi dagoni yasende raho ya mahoko. Kaza. Suala ndo sudzisa Mwandare. Mwandare zi marke muziregeza au msurinda trini? Ana ushaukuri zine maulida shengi. Nisifikira amba maulida shengi yo mdzoho mwezi na mana zotsi marke ritsozipveleha ona leo. Madame Simezi amba wakati wa voti madza upara na makandida wodjo nipara wengi, lazima wamoja pvapvo nidjo shuntsu wambia we. Ewa, riki ya Mwandare. Kaza. Ewa, risudja na wawe Kanatsingu. Lera waka président conseil départemental pvale. Salama Ndjema 2. Au 1, yo pia trongo moja. Ari mtru bana marke pvale idjo ifanyiwe, marke zo zidjiwa la Salama Ndjema, kaisenda topara leo pvanu. Mana trini? Barrage iyo kaisina suku itsendrao, mana imarke madza idjiwa, yabaki pvapvo nde watru uhimidia Mungu, wazunguhe pvahanu waketsi. Mana nsuhamba amba kweli zo marke nyengi swafi zanda pvapvo, na ibarrage iyo kayanda topara leo, mana kaisina mindru, paka mindru yahe itsolawa Farantsa, be tsi nde mwahono wala mwahani. Kaza. Suala langina tsi lini. Samahani tu be trongo za nyingi be kartoka mundra hangu. Pvale futari le wakalifanya pamandze saravangi hule, la kute marke nyingi zile utsolifanya mwaha tsentsene. Futayi ile ntso iregeza lera itsokao amba tsiregea président wa conseil départemental ntsodjo lifanya raha. Be pvanu kamwe kapvu marke tsitsodjuwa narongoa amba ntsofanya futari yadjakamba tambu. Be nsumwambia tu wakazi wa Pamandzi wasudele awanivote tanirege président rifanye futari latru. Oui, basi. Lo tso molifanya lo. Au kariji, pvanu Maore. Na suala la mwiso pare nuhulishe uhumwede roho yaho. Mana trini wakana fêter anniversaire ya Conseil Général ya Maore de Marseille. Yaani, pvale Maore hunu watru kwadjodja anniversaire, au wakotsa udjipvidze wandzani waho? Anniversaire ile mana nandra ifêter de Marseille, mana Marseille yo commune ya shimaore wadjao. Yo de mana natsahuwa rende ralifêter de Marseille. Mana ntsohamba Marseille woho Farantsa, watru djo fêter anniversaire. Be Maore pvanu, raha watru kawadzo ya shitio, wadzo ya tu, wadje mafurampe, na manga, na tovi, welewa be. De halo, bwana. Ewa, pvapvo, ntsuhulisha. Pvanu risengelea na procureur. Procureur, rambiro na mana trini mwarenga mashtaka ya Georges Naouda mwayapveleha de La Réunion. Yaani wanyu hunu kamsudjuwa trongo mwirendrao au trongo trini? Welewa fête trongo za mbili, ya handra kweli karisudjuwa trongo rirendrao hunu, za pvili rongoa amba bora rimtowe Georges Naouda nda juge de La Réunion oho, mana oho katsoka karibu na djamaa zahe wa shimaore. Mana ramo mhetsi hunu. Wa Maore watsodja wengi tribunal amba watsodjo msoutenir. Be pvanu kamwe La Réunion oho tsi kula mtru watsoshinda u andre oho. Na pvanu kamwe tribunal yahe isupvira de meso ya howa, harimwa i tribunal ya Saint-Denis. Tsaswira amba Maore kamshindo enda pia oho, ede mana rafanya namna iyo. Tsikia, haumaliza juste mwana suala mana washitwa mbara. Sisuzelo wa fête fête accident ya kapvira dza udzihule. Ya mwana mtsole gari ya mremata umundru waye wa kutuwa. Kia usurongoa amba mnyaole akaregea harumwa accident ile pvale aja saidia ya mapompiers. Pvanu wawe tude uono namna mana risque ari watru wakapvo wasurongoa amba kaona mtru usureledza jeje. Vulikia fête, mtru lazima tukatsomona pvapvo mana kaka. Kanga emu yelewa uzuri mtru wa sirikali. Kaparo ka amba afungwa. Mana woso na Maore wasi magedzene. Ritsorenga tu mnyatru ndera mbali tu shubebe namna. Pvanu risuzunguha trongo ataike amba asufanywe trongo itsoko yotsi. Be kweli mtru kaka pva mana jela katso kadzipvenua. Mana trini tsoka amba kadzipvenua be leo wamdinjo ndrongo ito amba aka ne wamtsakata hata oho. Wamtsidjuwa tu amba omtru wa sirikali, tsirongoa kaika lazimu namlisha tu qualité yo, ilazimu kula heli, ni mdaidi eta, trongo zahe zipvire, ha usalama, salimina. Madzamdjo kufuri wa Maore pvanu. Na mbele wetu Maore pvanu. Rekia, pvapvo nzo udzisa mwana suala wangina tu pvapvo. Madza unandzani wao swafi wengi Maore hunu? Bwi, afeto nge urongoa. Wandzani wangu wao, tsina wengi Maore pvanu. Rangu ya ma élus, hata ya ma avocats wanyu. Wamtatshinde na uhisabia mana watru wa wengi zaidi. Welewa, wami ntsu hamba mtsafete swafi Maore pvanu mana wami udja mavuli yangu kula weekend. Ok, basi. Nsuja na Georges Naouda. Georges Naouda arambiro na pvanu mana trini mashtaka yaho yanu neka uyelewa mwana trongo, mana trini yapvelehwa de La Réunion. Ntsu hamba ukia, mashtaka yaho hata leo pvanu wami tsisu yaelewa, mana mashtaka yanu yaandisa de Maore ho, tsisujua mana yaisia de La Réunion leo pvanu. Be mkini zile procureur azirongoa amba benga wakotsa wanibandzuse nisike karibu na wadjamaa zangu wa shimaore, mana watsoja karibu nami waja wansoutenir. Ne de shituka isoha Maore mtru adailiwa trongo itsoko yotsi. Tsikia Georges. Georges, rambe rona raha, yani sutsa tu wana trongo, una trongo tino utsuambe wa Maore, trongo zini kamwe morde zaho zini hata wa Maore, ribuhewe mwana pvapvo ya matso mana usoma Maore ya baliha, mana tini trongo zini zadjiri namneni. Ntsane ambe wananyangu wa Shimaore amba justice yatru iyo ijambiwa swafi suzi lalandra. Mana nsuhambi amba hunu nsufikiri Maore la justice kesifanyiwa hele ya lazimu. Mtru amubwa feti ya matso amongalia zitrongo, trongo izo kweli kasudu nganzia, ntsopvendza niambie wananyangu wa Shimaore, rihime, ringalie trongo zinu rizidai amba la justice yatru kaisifanya hazi yayo hele ya lazimu. Tsi mbushiani marahaba ipvo mwapvua zingao zanyu ta mwari wasilia hunu Télé Mafumbuni. Be ha umaliza, saha ne mrume de mwandare ha mwana he andak. Umwambe andak, angalie harumwa agenda. Neka na mwana nafasi mtiti vavo apvire Télé Mafumbuni, mana rusumtsaha swafi ya jitihadi. Mana wana trongo walio kamba kastsungu rijibia hunu Télé Mafumbuni rusumtsaha andak hata ajarele ze tarelewe be. Shitrongo kasenda fiti. Wale wabe, mana kuroma mwana ho mojane, sao parangi na ulo andak. Ewa ntsomwambia, mana ilazimu aje Télé Mafumbuni vani, mjo mumhoji fete vani ta ankile herege. Ewa, basi vavo tso salimia to mwambia ngale tu nekana nafasi ya tsengele hunu. Bon, madzamu sujua amba hunu Télé Mafumbuni, wasurongoa trambo zafanana kweli. Vavo nsumwambia ni twamba, na mkwaheri, ritsonana tsena wakati wangina, na wendza kufuru wangina. Vavo, wassalam.